En el corazón del nordeste de Brasil, donde el sol parece nunca descansar y la tierra respira polvo y vida, se extiende un bioma único en el mundo: la Caatinga. Un paisaje de extremos, donde solo los más ingeniosos sobreviven. Entre espinas, cactus y sequías eternas, habita una fauna sorprendente, llena de estrategias, colores y secretos. Hoy descubriremos 15 animales increíbles que desafían el calor, la escasez y el tiempo, para recordarnos que la vida siempre encuentra la forma de continuar. Número 1. Tatu bola, Tolipeutes tricinctus. En el árido corazón del nordeste de Brasil, donde la tierra se agrieta bajo el sol y la lluvia es un visitante escaso, habita una criatura que parece salida de un cuento de ingenio natural: el tatu bola. Pequeño, discreto y sorprendentemente resistente, este armadillo es el emblema viviente de la Caatinga, el bioma más seco de Sudamérica. A diferencia de otros armadillos, el tatu bola posee una habilidad que lo hace único en todo el reino animal. Puede enrollarse completamente sobre sí mismo hasta formar una esfera perfecta. Su caparazón, una armadura natural, compuesta por placas óseas flexibles, se cierra con tal precisión que deja fuera incluso el aire caliente del entorno. Es su defensa más eficaz contra los depredadores, que solo pueden mirar, impotentes, esa pelota blindada imposible de morder o abrir. Este talento tan peculiar lo convirtió en símbolo de protección y adaptabilidad. No es casualidad que Brasil lo eligiera como mascota oficial del Mundial de Fútbol 2014 bajo el nombre de Fuleco, un guiño a la ecología. Detrás de esa fama, sin embargo, hay una historia mucho más profunda: la del equilibrio frágil entre supervivencia y amenaza. El tatu bola es endémico del nordeste brasileño, lo que significa que no existe en ningún otro lugar del planeta. Vive en regiones donde la vegetación espinosa domina el paisaje y las temperaturas superan los 40 grados. En esas condiciones extremas, ha desarrollado estrategias ingeniosas. Su metabolismo se reduce al mínimo durante las horas de mayor calor y se alimenta principalmente de insectos que encuentra escarbando el suelo con sus poderosas uñas delanteras. Pero lo más fascinante es su capacidad para leer el clima. Antes de una tormenta, suele abandonar sus madrigueras, como si presintiera la humedad que pronto suavizará la tierra. Los habitantes de la Caatinga han aprendido a observarlo como un pequeño oráculo natural. Si el tatu bola aparece, dicen, la lluvia está cerca. Sin embargo, su supervivencia está lejos de ser segura. La expansión agrícola, la deforestación y la caza ilegal han reducido drásticamente su hábitat. Durante años se pensó que estaba casi extinto, hasta que fue redescubierto en áreas protegidas. Hoy, gracias a programas de conservación, su población comienza lentamente a recuperarse. Ver uno en libertad sigue siendo un privilegio, una escena que resume la tenacidad de la vida en la Caatinga. Más allá de su aspecto curioso, el tatu bola cumple un papel ecológico esencial. Al excavar el suelo en busca de alimento, airea la tierra, ayuda a distribuir semillas y controla poblaciones de insectos. Es un pequeño ingeniero del ecosistema que mantiene el equilibrio invisible del desierto. En su quietud hay sabiduría evolutiva. Cuando todo se vuelve hostil, cuando el peligro acecha o el calor se vuelve insoportable, su respuesta no es la violencia ni la huida, sino cerrarse, esperar y resistir. Esa simple estrategia lo ha mantenido con vida durante millones de años. Y es que la Caatinga, pese a su apariencia seca y dura, es un territorio de resistencia. Cada especie que la habita, desde aves hasta serpientes, encarna una lección sobre adaptación. El tatu bola fue el primero en enseñarla. La fortaleza no siempre está en la fuerza, sino en la forma de proteger lo esencial. De esta manera, el pequeño tatu bola no solo simboliza la Caatinga, sino también la capacidad de la naturaleza para sobrevivir con elegancia incluso en los entornos más implacables. Y, mientras el viento levanta el polvo dorado del nordeste brasileño, este diminuto guardián continúa rodando por la historia, recordándonos que en el equilibrio entre vulnerabilidad y defensa se encuentra la clave de la vida. 2. Gato do mato, Leopardus tigrinus.
Cuando el sol se hunde tras los arbustos espinosos y la caatinga se tiñe de tonos anaranjados, otro habitante despierta y toma el relevo del tatu-bola. Es el gato domato, un felino pequeño y esquivo que se mueve entre las sombras como si fuera parte de ellas. Donde el tatu-bola se defiende cerrándose sobre sí mismo, el gato domato sobrevive desapareciendo a la vista. Su pelaje salpicado de manchas doradas y negras se confunde con el paisaje seco, con la tierra cuarteada y los matorrales que el viento retuerce. Mide poco más de medio metro, pero su elegancia y precisión no tienen nada que envidiar a las grandes fieras del continente. En la caatinga, donde cada movimiento debe justificarse con energía, este felino es un maestro del sigilo y la economía de esfuerzo. Durante la noche, patrulla su territorio con pasos ligeros, casi inaudibles. Caza pequeños roedores, aves, insectos y, cuando la oportunidad lo permite, algún reptil desprevenido. No necesita correr, se acerca lentamente, se detiene, mide la distancia y salta con la precisión de un resorte. Su ataque es breve y limpio, una coreografía instintiva afinada por miles de años de adaptación. Pero más allá de su destreza como cazador, el gato domato es un termómetro del ecosistema. Su presencia indica que la cadena trófica, el delicado equilibrio entre presas y depredadores, sigue funcionando. Si él desaparece, es señal de que algo más grande está fallando. Su comportamiento es tan discreto que durante mucho tiempo fue un fantasma científico. Pocos investigadores lograban observarlo en libertad. Solo las cámaras trampa, instaladas en los parques nacionales del Nordeste, revelaron su vida secreta. Largos recorridos nocturnos, descansos entre raíces y una curiosa costumbre de marcar su territorio con pequeños arañazos en la corteza de los árboles. El gato domato tiene además un rasgo que sorprende incluso a los biólogos. Puede variar su actividad según el entorno. En regiones donde abundan los depredadores mayores, como el puma, se vuelve más nocturno, pero en zonas tranquilas se aventura incluso al amanecer. Esa flexibilidad es una de las razones por las que ha sobrevivido en un paisaje tan cambiante y extremo. Sin embargo, su mayor enemigo no tiene colmillos ni garras, es el avance humano. La deforestación y la fragmentación del hábitat han reducido su territorio, obligándolo a desplazarse entre parches de vegetación cada vez más aislados. Aún así, su instinto le permite adaptarse a los márgenes de cultivos y pueblos pequeños, donde sigue cazando discretamente, sin ser visto. A veces, los lugareños lo confunden con un gato doméstico, aunque basta una mirada a sus ojos, profundos, dorados, inquietos, para notar la diferencia. No pertenece a nadie ni busca compañía. El gato domato es un símbolo de independencia salvaje, un recordatorio de que la naturaleza no siempre se deja domesticar. En el silencio abrasador de la caatinga, este felino representa el reverso del tatu-bola. Si aquel sobrevive encerrándose, el gato domato lo hace fundiéndose con el entorno. Dos estrategias distintas, un mismo objetivo: resistir. Así, cada noche, mientras el viento sopla y las estrellas vigilan desde lo alto, el gato domato continúa su ronda. Invisible, paciente, esencial. Un pequeño cazador que mantiene viva la armonía silenciosa del bioma más seco de Brasil. 3. Guariba o mono aullador, Proul alouata ululata. En la caatinga, cuando la noche comienza a ceder y el horizonte apenas se tiñe de luz, un sonido profundo atraviesa el aire seco. Es un rugido que parece surgir de las entrañas del bosque, el llamado del guariba, también conocido como mono aullador. Su voz, grave y vibrante, puede escucharse a kilómetros de distancia. No hay otro sonido igual en este bioma. Es el himno matinal del nordeste brasileño, un anuncio de que la vida, incluso en la aridez, sigue latiendo. El guariba es un primate robusto, de pelaje rojizo o castaño oscuro, que habita los últimos parches de bosque húmedo dentro de la caatinga. Allí, entre ramas torcidas y follaje disperso, se mueve con una calma majestuosa, utilizando su cola prensil como una quinta extremidad. Esta cola, fuerte y sensible, le permite colgarse de los árboles y desplazarse sin dificultad, un detalle que demuestra su perfecta adaptación al entorno.
Su rugido tiene una función más allá de la belleza sonora. Es una estrategia de comunicación y defensa. Los machos lo emiten para marcar su territorio y advertir a los grupos rivales, evitando enfrentamientos físicos que consumirían energía valiosa. En un ambiente donde cada caloría cuenta, el sonido se convierte en herramienta de poder. Curiosamente, ese rugido proviene de una estructura ósea especial en su garganta, el hueso hioides, que actúa como una caja de resonancia natural. Durante el día, el guariba lleva un ritmo pausado. Se alimenta principalmente de hojas, frutas y flores, seleccionando con cuidado las ramas más tiernas. Es un animal tranquilo, de mirada reflexiva, que pasa buena parte del tiempo descansando para conservar energía. Sin embargo, cuando el grupo se desplaza, lo hace con coordinación sorprendente. Las hembras cargan a las crías sobre el lomo, mientras los machos vigilan desde las copas más altas. Este mono es una pieza clave en el equilibrio ecológico de la caatinga, pues dispersa semillas a través de sus desplazamientos. Cada fruta que consume termina contribuyendo al renacer del bosque, sembrando vida en un terreno que muchos considerarían estéril. En cierto modo, el guariba actúa como jardinero del desierto, ayudando a mantener la diversidad vegetal que sostiene a tantas otras especies. No obstante, su serenidad natural contrasta con la fragilidad de su situación. La deforestación ha fragmentado su hábitat y reducido las áreas donde puede vivir en libertad. Muchos grupos sobreviven aislados, rodeados por tierras de cultivo o ganadería, sin posibilidad de intercambio genético. Aún así, el guariba resiste, aferrado a los árboles que aún se mantienen en pie. Hay algo profundamente simbólico en su canto. En las primeras horas del día, cuando el aire aún es fresco y la luz apenas asoma, su aullido resuena sobre las colinas áridas como una voz ancestral. Algunos pobladores dicen que su llamado anuncia la lluvia, otros lo interpretan como un recordatorio de que el bosque todavía respira. Sea cual sea el significado, su presencia transforma el silencio en un paisaje sonoro inconfundible. En un bioma donde muchos animales se esconden o callan para sobrevivir, el guariba alza la voz. Su canto es resistencia, identidad y permanencia. Cada eco que se pierde entre los cactus y las rocas es una declaración de existencia. La vida persiste, incluso en los lugares donde parece imposible. Así, mientras el sol se levanta sobre la tierra blanqueada por la sequía, el rugido del guariba se desvanece lentamente, dejando en el aire una sensación de fuerza tranquila. Es el guardián sonoro de la caatinga, el que anuncia el amanecer, y recuerda que, bajo el calor implacable, la naturaleza sigue cantando. 4. Jaritataka, Conepatus semistriatus. En los paisajes secos de la caatinga, donde el aire parece inmóvil y el suelo se abre en grietas profundas, se esconde un pequeño animal que no necesita colmillos ni garras para defenderse. Se llama Jaritataka, y aunque su aspecto recuerda al de un zorrillo rayado, su estrategia de supervivencia es, literalmente, inolvidable para cualquiera que se acerque demasiado. Su defensa más temida no es la velocidad ni la fuerza, sino el olor. Cuando se siente amenazada, la Jaritataka emite un líquido fétido desde unas glándulas situadas bajo la cola. Este aerosol, cargado de compuestos sulfurosos, puede alcanzar varios metros de distancia y dejar una marca olfativa que perdura días enteros. Para los depredadores, el mensaje es claro: no vale la pena el riesgo. Bajo esa reputación maloliente, sin embargo, se esconde un cazador meticuloso. La Jaritataka pasa las noches escarbando el suelo seco con sus patas delanteras, en busca de insectos, larvas y pequeños reptiles. Posee un olfato tan fino que puede detectar su presa bajo capas de tierra endurecida por el sol. Cuando encuentra algo, lo desentierra con precisión quirúrgica y se alimenta con calma, sin desperdicio. Durante el día, evita el calor refugiándose en madrigueras abandonadas o entre raíces. Su pelaje, negro con una franja blanca que recorre el lomo, no solo es un adorno, actúa como advertencia visual. En la naturaleza, los colores contrastantes suelen ser un aviso, una manera de decir no te acerques. Y la Jaritataka lo sabe bien. Este pequeño mamífero
es también un aliado silencioso del ecosistema. Al controlar poblaciones de insectos y al excavar, contribuye a airear el suelo y a mejorar la calidad de la tierra. Su presencia mantiene el equilibrio en un ambiente donde los recursos son escasos y cada especie cumple un papel preciso. Lo curioso es que, pese a su fama de pestilente, la Jaritataca es un animal tranquilo y tímido. Solo recurre a su arma química cuando no tiene escapatoria. Primero intenta huir. Si no puede, se levanta sobre las patas delanteras, arquea el cuerpo y muestra la cola, un gesto teatral que funciona como advertencia final. Si el intruso insiste, entonces dispara. Los investigadores que la han estudiado aseguran que su puntería es tan precisa que podría considerarse una defensa de alta tecnología biológica. A lo largo de los siglos, los habitantes de la Caatinga aprendieron a respetarla. Muchos campesinos incluso la consideran un símbolo de limpieza natural, porque elimina insectos que dañan los cultivos. Algunos relatos populares la retratan como un espíritu protector del monte, que patrulla los alrededores de las casas rurales durante la noche. Pero, como tantos otros animales de la Caatinga, la Jaritataca enfrenta la amenaza de la pérdida de hábitat. La expansión agrícola y los incendios intencionados reducen cada vez más sus refugios. Aún así, sigue encontrando formas de adaptarse, estableciendo sus madrigueras cerca de zonas donde los insectos abundan, incluso en los bordes de caminos o cultivos. Su historia es un recordatorio de que la defensa más eficaz no siempre implica agresión. En la Jaritataca, la evolución encontró una solución sorprendente: repeler en lugar de atacar. Y en ese equilibrio entre el miedo y la astucia, esta criatura ha logrado persistir donde otros fracasarían. Cuando la noche vuelve a envolver la Caatinga y los ecos del día se disuelven, la Jaritataca inicia su ronda silenciosa. Apenas se oye el crujido del suelo bajo sus patas, solo un leve movimiento entre las sombras. Discreta, eficiente y perfectamente adaptada, sigue recorriendo su territorio, con la paciencia que caracteriza a los verdaderos sobrevivientes del desierto brasileño. 5. Seriema, Cariama cristata. Entre los matorrales secos y los cactus retorcidos de la Caatinga, se alza una figura que parece salida de otra era. De largas patas, mirada feroz y paso elegante, la seriema, un ave alta, de plumaje grisáceo y cresta desordenada, camina con la seguridad de quien domina su territorio. En un paisaje donde el agua escasea y la vida se esconde, ella avanza con calma, observando cada rincón, cada movimiento. Su andar recuerda al de los antiguos dinosaurios, y no es una comparación exagerada. Sus antepasados compartieron el mundo con ellos. La seriema, cuyo nombre científico es Cariama cristata, es una de las aves más carismáticas y sorprendentes del bioma. A diferencia de la mayoría de las aves rapaces, no caza desde el aire. Prefiere la tierra firme. Camina con pasos largos, casi teatrales, inspeccionando el suelo en busca de presas. Su dieta incluye insectos, pequeños mamíferos y, sobre todo, serpientes, a las que caza con una mezcla de inteligencia y brutal eficacia. Cuando encuentra una, la atrapa con el pico y la golpea repetidamente contra una piedra o el suelo endurecido hasta dejarla inmóvil. Luego, levanta la cabeza y la engulle de un solo movimiento. Es un espectáculo tan violento como fascinante, una danza de supervivencia donde la elegancia y la ferocidad se confunden. Por eso, los habitantes de la Caatinga la describen con respeto: la que camina como reina y caza como guerrera. A pesar de su aspecto fiero, la seriema no es una criatura agresiva. Vive en pareja o en pequeños grupos familiares, y es conocida por su canto poderoso y melodioso, un grito largo y ondulante que resuena a kilómetros de distancia. En las mañanas frescas, su voz se mezcla con la del guariba, componiendo la sinfonía natural de la Caatinga. Los lugareños dicen que cuando la seriema canta, el día será bueno. Curiosamente, esta ave no depende del agua para sobrevivir. Obtiene la humedad que necesita de su alimento y soporta temperaturas que harían desfallecer a otras especies. Su plumaje claro refleja el sol, y sus largas patas la mantienen lejos del calor del suelo.
Es un ejemplo perfecto de adaptación evolutiva. Un cuerpo diseñado para resistir, moverse y cazar en la aridez. Además de su valor ecológico como controladora natural de serpientes y plagas, la seriema posee un papel cultural profundo. Su figura aparece en canciones, mitos y obras de arte populares del nordeste brasileño. Para muchos, representa la astucia y el coraje, la inteligencia que se impone sobre el peligro. Observarla en libertad es una experiencia casi hipnótica. Mientras el viento levanta polvo sobre el horizonte, la seriema avanza con pasos medidos, deteniéndose de vez en cuando para inclinar la cabeza, atenta al más mínimo sonido. A veces lanza un grito que parece venir del tiempo de los dinosaurios, recordándonos que la evolución no borra sus huellas, solo las disfraza. Cuando el día termina y el calor empieza a ceder, busca refugio en los arbustos o se encarama a una rama baja para pasar la noche. Desde allí, contempla el paisaje con su mirada inteligente, como una centinela de las llanuras áridas. Al amanecer, volverá a recorrer su territorio, deslizándose entre sombras y espinas, con la gracia de quien pertenece al lugar desde siempre. En la Caatinga, donde la supervivencia es un arte, la seriema encarna una lección fundamental. La fuerza también puede caminar con elegancia. En cada paso firme y cada canto resonante, recuerda al observador que incluso en los entornos más duros, la naturaleza no solo resiste, también se expresa con belleza. 6. Guanaco del Nordeste, Mazama guazubira. En el silencio abrasador de la Caatinga, cuando el aire se espesa y el sol cae como fuego sobre la tierra, aparece una figura tímida entre los matorrales. Sus pasos son suaves, su mirada, alerta. Es el guanaco del Nordeste, aunque en realidad no es un guanaco, sino un pequeño venado, el Mazama guazubira, que ha aprendido el arte de sobrevivir donde la vida parece rendirse. A diferencia de sus parientes, de los bosques húmedos o las montañas, este venado vive entre espinas y sequedad. No depende de los pastos verdes ni de corrientes de agua abundantes. En su lugar, se alimenta de hojas secas, brotes duros y cactus, de los cuales obtiene el agua que necesita. Su dieta, que podría parecer pobre, es en realidad una estrategia magistral de adaptación a un entorno impredecible. Su pelaje, de tonos marrones y grises, se confunde con el paisaje árido. Es su mejor camuflaje frente a los depredadores. Al menor ruido, se detiene, tensa los músculos y se congela. Si la amenaza persiste, huye con una agilidad sorprendente, saltando entre ramas secas y piedras con la precisión de un acróbata. En la Caatinga, donde no hay lugar para el error, la discreción es su escudo. Este venado no vive en grandes grupos, prefiere la soledad o pequeñas familias formadas por una hembra y su cría. Su carácter reservado lo ha mantenido lejos de la vista humana durante siglos, lo que explica por qué aún hoy se sabe tan poco sobre sus hábitos. Los investigadores que logran avistarlo lo describen como un animal cauto, silencioso y profundamente consciente de su entorno, capaz de detectar el peligro antes de que se manifieste. Cuando llega la sequía extrema, el guanaco del Nordeste demuestra su resistencia más admirable. Puede pasar largos periodos sin beber agua, confiando en la humedad que obtiene de los alimentos. Sus riñones son tan eficientes que retienen cada gota, un ejemplo de perfección fisiológica forjada por la necesidad. Esta adaptación lo convierte en uno de los pocos herbívoros capaces de sobrevivir en las zonas más secas del bioma. Aún así, su vida no está exenta de amenazas. La deforestación, la caza y la expansión del ganado han reducido su hábitat natural, obligándolo a refugiarse en áreas cada vez más pequeñas. Muchas veces se lo confunde con especies exóticas o se lo caza por deporte, sin entender que su desaparición afectaría a todo el ecosistema. Como consumidor de hojas y frutos secos, el guanaco del Nordeste ayuda a dispersar semillas y a controlar la regeneración vegetal, garantizando el equilibrio entre plantas y suelos. Su presencia, discreta pero constante, es una prueba de que la vida siempre encuentra un camino. En la inmensidad reseca de la Caatinga, su figura ligera se desliza entre las sombras, recordando que la verdadera fuerza no siempre ruge.
A veces simplemente camina en silencio. Durante el crepúsculo, cuando el calor cede y los tonos rojizos cubren la tierra, el guanaco se deja ver unos instantes antes de desaparecer entre los arbustos. Su silueta se disuelve en la distancia, como una ilusión. Y, sin embargo, ahí permanece, resistiendo cada estación, cada sequía, cada amenaza. El guanaco del Nordeste es, en esencia, una lección viva de adaptación. Representa la humildad con la que la naturaleza enfrenta el desafío de la supervivencia. Sin dramatismos, sin violencia, solo con constancia y sabiduría. En su mirada tranquila se resume la historia entera de la Caatinga. Un bioma que no se rinde, que aprende, que se reinventa. 7. Puma, puma con color. Cuando el sol se apaga sobre el horizonte dorado de la Caatinga y las sombras comienzan a estirarse entre los arbustos secos, el puma entra en escena. Silencioso, invisible, dueño absoluto de la noche. Aunque su imagen suele asociarse a las montañas andinas o a las selvas del continente, este gran felino también habita el corazón árido del nordeste brasileño. Allí, entre cactus y rocas, abrasadas por el calor, cumple su papel ancestral, el de depredador supremo. Su sola presencia impone respeto. Con cuerpo ágil, musculoso y mirada penetrante, el puma con color es un cazador de paciencia y precisión. En la Caatinga, donde los recursos son escasos y el agua es un tesoro, cada movimiento cuenta. El puma lo sabe, y por eso avanza con la calma del que no necesita apresurarse. Su fuerza no está en la velocidad, sino en el control. Durante la noche, patrulla amplios territorios, siguiendo senderos casi invisibles que solo él conoce. Sus presas favoritas son venados, armadillos, roedores y aves grandes, aunque no desdeña el ganado cuando la caza escasea, lo que a menudo lo pone en conflicto con los habitantes rurales. Pero incluso entonces, el puma evita el enfrentamiento directo. Es un maestro del sigilo y la distancia, un espectro que prefiere observar antes de actuar. Su rugido es raro, casi nunca se escucha. A diferencia de los grandes felinos del mundo, el puma no ruge, susurra. Emite gruñidos suaves, como si la propia naturaleza le hubiera enseñado a moverse sin dejar huella, y, sin embargo, su presencia se siente. Las huellas frescas sobre la arena, una presa recién cazada, el silencio repentino del monte. Señales de que el gran felino ha pasado. En el equilibrio del bioma, el puma cumple un papel esencial. Regula las poblaciones de herbívoros y mantiene el orden natural de la cadena alimenticia. Donde él está, la biodiversidad florece. Su desaparición, en cambio, desequilibra el ecosistema. Los animales pequeños se multiplican, las plantas sufren y el paisaje se empobrece. Por eso, su existencia no solo representa poder, sino equilibrio y salud ecológica. Vivir en la Caatinga exige mucho más que fuerza física. El puma ha desarrollado una sorprendente capacidad de adaptación. Tolera temperaturas extremas, puede pasar días sin agua y ajustar su horario de caza para evitar el calor. Incluso su pelaje, de tonos arenosos, parece diseñado para confundirse con el entorno seco y pedregoso. Cada detalle de su anatomía es una respuesta a la dureza del lugar. Aún así, el mayor desafío para este depredador no proviene de la naturaleza, sino del ser humano. La pérdida de hábitat y la caza por represalia han reducido su presencia en la región. Sin embargo, los programas de conservación y la expansión de áreas protegidas han permitido que, poco a poco, el puma vuelva a reconquistar su territorio ancestral. Quienes han tenido la fortuna de avistarlo lo describen como una sombra dorada entre los matorrales, un movimiento fugaz que deja tras de sí una sensación de misterio. Es el símbolo de la fuerza silenciosa, del poder contenido, de la vida que no necesita mostrarse para dominar. Así, mientras la luna llena ilumina la Caatinga y el viento levanta el polvo de la noche, el puma sigue su camino. Solitario, atento, esencial. En su mirada se refleja el espíritu mismo del bioma. Resiliente, indómito, hermoso en su crudeza. En la cadena de la vida de la Caatinga, el puma no es solo el cazador, sino también el guardián. Su silencio mantiene el orden,
Su presencia impone respeto, y su persistencia nos recuerda que incluso en los lugares más duros, la vida salvaje encuentra siempre una forma de permanecer. 8. Tegu o lagarto overo, Salvator Merianae. Bajo el sol implacable de la Caatinga, cuando la tierra parece arder y el aire vibra como un espejismo, emerge un reptil que parece salido de otra era. Se mueve con lentitud calculada, su cuerpo escamoso brilla bajo la luz, y cada paso levanta una nube de polvo. Es el tegu, o lagarto overo, un gigante de más de 1 metro de longitud, una mezcla de fuerza, curiosidad y astucia. En un bioma donde sobrevivir es una cuestión de ingenio, el tegu se ha convertido en un verdadero oportunista. Come casos todo lo que encuentra: frutas maduras, insectos, pequeños vertebrados, huevos de aves y hasta carroña. Este apetito insaciable lo transforma en un limpiador natural del ecosistema. Donde el tegu pasa, la tierra se renueva. Al remover el suelo en busca de alimento, airea los terrenos, dispersa semillas y mantiene a raya a los insectos. Es, en cierta forma, un jardinero involuntario del desierto. Su apariencia impone respeto. Con un cuerpo robusto, cabeza triangular y una piel cubierta de escamas negras y blancas que reflejan la luz, parece un pequeño dragón terrestre. Pero más allá de su aspecto intimidante, el tegu es un animal de hábitos tranquilos. Solo se vuelve agresivo cuando se siente acorralado, momento en el que abre la boca mostrando sus poderosos dientes y emite un silbido que disuade a cualquier intruso. Una de sus características más fascinantes es su inteligencia. Diversos estudios han demostrado que el tegu es capaz de reconocer lugares, recordar rutas y hasta mostrar comportamientos exploratorios inusuales para un reptil. Algunos lo comparan con los monitores del viejo mundo por su capacidad de aprendizaje. Incluso en cautiverio, puede acostumbrarse a la presencia humana y responder a estímulos con notable curiosidad. Durante los meses más fríos o secos, cuando la comida escasea, el tegu entra en un estado de semi-hibernación. Se refugia bajo troncos o en madrigueras profundas, reduciendo su metabolismo para conservar energía. Este mecanismo le permite sobrevivir a las largas sequías que caracterizan la Caatinga. Cuando las lluvias regresan, sale renovado, listo para reanudar su labor como limpiador y regulador del entorno. A pesar de su importancia ecológica, este reptil enfrenta amenazas constantes. La caza furtiva, la pérdida de hábitat y el tráfico ilegal de animales exóticos han reducido su número en algunas regiones. Sin embargo, su resistencia natural y su amplia distribución le han permitido mantenerse como uno de los símbolos más tenaces de la vida en la Caatinga. El tegu es también un recordatorio de la sabiduría evolutiva. Su cuerpo, diseñado para resistir el calor y conservar la humedad, es una obra maestra de adaptación. Cada escama, cada músculo, cada reflejo está pensado para sobrevivir a un entorno que no perdona. Y aún así, en medio de la aridez, este reptil encuentra tiempo para el descanso, la exploración y la curiosidad. En su andar sereno se resume la filosofía del bioma: adaptarse, resistir, aprovechar cada oportunidad. El tegu no lucha contra la Caatinga, vive con ella, entendiendo sus ritmos, sus límites y sus recompensas. Y así, este lagarto colosal sigue siendo una de las criaturas más asombrosas del nordeste brasileño. Una pieza esencial en el delicado rompecabezas de la vida en el desierto. 9. Boa constrictora, Boa constrictora marali. En la quietud de la tarde, cuando el calor comienza a ceder y las sombras se alargan sobre el suelo pedregoso de la Caatinga, algo se desliza entre las rocas sin hacer el más mínimo ruido. No hay prisa en su movimiento, solo una elegancia antigua, casi hipnótica. Es la boa constrictora marali, una de las reinas silenciosas del bioma. Poderosa, paciente y perfectamente adaptada a este paisaje de contrastes. A simple vista, su cuerpo parece una prolongación del terreno. Los tonos grises y marrones de sus escamas imitan el color de la tierra seca y las piedras calcinadas por el sol. Este camuflaje es su mejor arma. Le permite pasar inadvertida tanto para sus presas como para sus posibles depredadores. Puede permanecer inmóvil durante horas
incluso días, aguardando la oportunidad exacta. Y cuando el instante llega, actúa con precisión quirúrgica. La boa no muerde para matar. Su estrategia es el abrazo letal. Con un movimiento súbito y certero, se enrolla alrededor de su víctima. Puede ser un roedor, un ave o incluso un pequeño mamífero. Y la asfixia lentamente. No hay ruido, no hay sangre. Solo el peso de la fuerza y la paciencia. Una vez termina, engulle a su presa entera, demostrando una capacidad digestiva tan asombrosa como inquietante. Su papel dentro del ecosistema es fundamental. Al controlar las poblaciones de animales pequeños, mantiene el equilibrio ecológico y evita plagas que podrían alterar la vegetación o los cultivos cercanos. La boa es, por tanto, una guardiana discreta del orden natural, una cazadora que regula la vida sin necesidad de violencia visible. A pesar de su reputación temida, este reptil no representa una amenaza para el ser humano. Prefiere evitar el contacto, y si se la encuentra en el campo, suele retirarse sin atacar. Su temperamento es sorprendentemente tranquilo, un rasgo que le ha permitido sobrevivir durante milenios en un entorno hostil. No obstante, la superstición y el miedo han provocado que muchas sean cazadas innecesariamente, lo que ha reducido su presencia en algunas zonas de la Caatinga. Cuando el sol cae y la noche cubre el desierto seco, la boa emerge con renovada energía. Sus ojos, sensibles a la mínima vibración, detectan el calor de sus posibles presas. Es entonces cuando el bioma se convierte en su dominio. Ningún movimiento escapa a su percepción. Cada respiración ajena, cada paso sobre el polvo, puede marcar el final de una espera paciente. Sin embargo, hay una belleza casi poética en su modo de vida. La boa no caza por impulso ni por crueldad. Lo hace con la calma de quien comprende el ritmo de la naturaleza. En su quietud hay sabiduría, en su ataque hay equilibrio. No derrocha energía, no desperdicia esfuerzo. Es un recordatorio de que en la Caatinga, donde todo está medido al milímetro, la estrategia vale más que la fuerza. Así, entre sombras y silencio, la boa constrictora continúa su ciclo eterno. Cazar, alimentarse, descansar y volver a desaparecer entre las rocas. Una sombra que se desliza entre la vida y la muerte, entre lo visible y lo oculto. Un símbolo de la paciencia natural que define a este bioma de extremos, donde la supervivencia se gana no por la rapidez, sino por la sabiduría de esperar el momento justo. 10. Periquito cara sucia, Eusitula cactorum. En medio del paisaje áspero de la Caatinga, donde predominan los tonos ocres y verdes apagados de los cactus y los arbustos secos, surge un destello de color y vida. Es el periquito cara sucia, un pequeño loro de plumas verdes y rostro anaranjado que rompe el silencio con su bullicio inconfundible. En un entorno dominado por la austeridad, su presencia es una explosión de alegría alada. Este ave, conocida científicamente como Eupsitula cactorum, es una de las más comunes y queridas del bioma. Se mueve en bandadas ruidosas y perfectamente coordinadas que cruzan el cielo como flechas verdes, llenando el aire de chillidos agudos y contagiosos. Cuando sobrevuelan el paisaje reseco, parecen celebrar la vida misma, recordando que incluso en los lugares más áridos, la naturaleza encuentra motivos para cantar. Durante las horas de calor intenso, el periquito cara sucia busca refugio entre los cactus columnares o en las ramas espinosas de los arbustos. Allí se agrupa con sus compañeros, acicalándose las plumas o descansando en silencio, como si el mundo entero se detuviera por un instante. Cuando el sol comienza a descender, despierta su energía inagotable. Vuelve a volar, a gritar, a llenar la Caatinga de movimiento. Su alimentación es variada, lo que le ha permitido adaptarse con éxito a un entorno tan desafiante. Come frutas, semillas y flores, pero también sabe aprovechar los cultivos humanos, lo que a veces lo convierte en visitante indeseado para los agricultores. Sin embargo, su papel ecológico es crucial. Al dispersar las semillas de los cactus y otras plantas, ayuda a regenerar el bioma, manteniendo viva la vegetación que sustenta a otras especies. Más allá de su función ecológica, el periquito cara sucia es también un símbolo de comunidad y resistencia. Su vida gira en torno al grupo, come en grupo,
duerme en grupo y huye en grupo. Esa unión es su mejor defensa contra los depredadores. Al menor indicio de peligro, una sola llamada de alarma basta para que toda la bandada se eleve en un torbellino de plumas verdes y chillidos ensordecedores. Durante el amanecer y el atardecer, los periquitos cara sucia transforman la caatinga en un espectáculo sonoro. Su canto, que resuena a kilómetros de distancia, se mezcla con los ecos de otros habitantes del bioma: los monos aulladores, las seriemas, los insectos nocturnos. Es un concierto natural que marca el pulso del día, un recordatorio de que la vida se expresa no solo con fuerza, sino también con alegría. Sin embargo, esta especie también enfrenta amenazas. La pérdida de hábitat y el comercio ilegal de aves han reducido sus poblaciones en algunas zonas. Aún así, su adaptabilidad y su espíritu gregario le han permitido persistir, incluso en los paisajes más transformados por la acción humana. Donde hay cactus y un poco de sombra, el periquito cara sucia encuentra un hogar. Así, entre chillidos y destellos verdes, esta ave diminuta continúa recordando a todos que la caatinga no es un desierto vacío, sino un territorio vibrante, lleno de ingenio y color. En cada vuelo, en cada grito compartido, el periquito cara sucia reafirma su papel como embajador al lado de la esperanza en uno de los ecosistemas más desafiantes del planeta. 11. Armadillo peva, Eupractus extinctus. Entre los suelos agrietados de la caatinga, donde el calor parece derretir el horizonte, se esconde un pequeño ingeniero del subsuelo, el armadillo peva, Eupractus extinctus. Aunque es más común que el célebre tatubola, no por ello deja de ser una de las criaturas más intrigantes del bioma. Su cuerpo, cubierto por una coraza de placas duras, parece una armadura prehistórica, diseñada para resistir cualquier amenaza. El peva vive entre sombras y silencios. Durante el día, cuando el sol cae a plomo y el aire quema, prefiere refugiarse bajo tierra. Con sus fuertes garras delanteras, excava madrigueras profundas y frescas, verdaderos refugios térmicos que pueden alcanzar varios metros de largo. Allí, el calor se disipa, la humedad se conserva y la vida continúa, incluso cuando la superficie parece inhabitable. Lo más curioso es que este pequeño excavador no es egoísta con sus construcciones. Con frecuencia, otros animales de la caatinga utilizan sus túneles. Zorros, serpientes, roedores e incluso aves terrestres encuentran refugio en las galerías del armadillo peva. Así, sin proponérselo, se convierte en arquitecto de un ecosistema subterráneo, donde distintas especies comparten el mismo techo de tierra. Su aspecto torpe y su andar tambaleante engañan. Bajo esa apariencia tranquila, se esconde un animal resistente y sorprendentemente rápido. Cuando se siente amenazado, puede correr con agilidad o enterrarse en cuestión de segundos, desapareciendo ante los ojos del depredador. Si no hay tiempo para huir, confía en su coraza. Un escudo natural que lo protege de los ataques más feroces. A diferencia del tatubola, el peva no puede enrollarse completamente, pero su caparazón flexible y su musculatura poderosa le permiten resistir golpes, mordidas e incluso intentos de excavación por parte de otros animales. Su estructura corporal es un ejemplo brillante de adaptación, ligera para moverse rápido, pero lo bastante sólida para soportar las duras condiciones del terreno. Además, su papel en la dinámica del suelo es vital. Al excavar, remueve capas profundas de tierra, facilitando la circulación del aire y la filtración del agua. Esa acción, aparentemente simple, contribuye al ciclo de nutrientes y mejora las condiciones para que germinen nuevas plantas. En otras palabras, donde hay armadillos, la tierra respira mejor. El peva también destaca por su comportamiento curioso y sociable. Aunque suele ser solitario, se ha observado que algunos individuos comparten madrigueras durante las temporadas más frías o secas, tolerando la presencia de otros de su especie. Esta flexibilidad social, poco común entre armadillos, demuestra que incluso en la austeridad del bioma, la cooperación puede ser una estrategia de supervivencia. Cuando el amanecer tiñe de oro los matorrales de la caatinga, el armadillo peva regresa a su guarida. Sus huellas, casi circulares, desaparecen pronto bajo el polvo. Nadie lo ve,
pero su labor continúa en silencio, sosteniendo el equilibrio invisible de la Tierra. El peba no tiene la fama del tatu-bola, ni el carisma de las aves coloridas, pero su contribución al bioma es igual de valiosa. En él se resume la esencia de la caatinga: discreción, ingenio y una extraordinaria capacidad para transformar la adversidad en refugio. 12. Rana del nordeste, Pleurodema diplolister. En la caatinga, donde el calor puede prolongarse durante meses y la tierra se cuartea hasta parecer piedra, hay criaturas que han hecho del silencio una forma de vida. Entre ellas destaca una maestra de la espera: la rana del nordeste, Pleurodema diplolister. Pequeña, discreta y de tonos terrosos, pasa la mayor parte del año enterrada bajo el suelo, inmóvil, aguardando el milagro del agua. Durante la estación seca, cuando el paisaje se convierte en un horno, la rana del nordeste desaparece. Cava con sus patas traseras hasta alcanzar una capa de humedad, y allí se encierra dentro de una burbuja de piel endurecida que evita la deshidratación. En ese letargo silencioso puede permanecer meses enteros, incluso más de un año, sin comer ni moverse. Es un ejemplo extremo de resistencia biológica, un reloj natural que solo se activa con la primera lluvia. Y entonces, como si la vida despertara de golpe, sucede el milagro. Las primeras gotas golpean la tierra, el aire se impregna de humedad y la caatinga resucita. De los suelos agrietados emergen decenas, cientos de ranas del nordeste, todas al mismo tiempo, respondiendo al llamado ancestral del agua. Su canto llena las noches, un coro ensordecedor que anuncia la breve y frenética temporada de reproducción. En cuestión de horas, los charcos y depresiones del terreno se convierten en improvisadas lagunas donde las ranas depositan sus huevos. La urgencia es comprensible. La vida en la caatinga no da tregua. Esos cuerpos de agua desaparecerán en pocos días, devorados por el sol. Por eso, los renacuajos crecen a una velocidad impresionante. En menos de una semana, completan su metamorfosis y abandonan el agua, listos para enfrentar el próximo ciclo de sequía. Este ritmo vertiginoso es la clave de su supervivencia. La rana del nordeste no lucha contra la aridez, la espera y la aprovecha. Su estrategia es simple y genial: desaparecer cuando la vida es imposible y multiplicarse cuando el entorno lo permite. En cada generación, la especie renueva el pacto con el desierto, recordando que incluso los ambientes más extremos guardan su propio compás. A nivel biológico, su cuerpo es una maravilla de adaptación. Durante el periodo de enterramiento, reduce drásticamente su metabolismo, deteniendo casi por completo las funciones vitales. Sus tejidos permanecen intactos gracias a proteínas especiales que impiden la descomposición celular. Cuando la humedad regresa, su piel absorbe el agua y el organismo reactiva su maquinaria interna en cuestión de horas. Es como si pulsara un interruptor invisible entre la vida y la latencia. Los habitantes del nordeste brasileño conocen bien a esta diminuta criatura. Muchos aseguran que su canto anuncia con precisión el inicio de las lluvias, como un reloj biológico del clima. Algunos incluso la consideran un símbolo de esperanza. Cuando la rana canta, la tierra renace. Y es cierto, su aparición coincide con la transformación repentina del paisaje. Los cactus reverdecen, los insectos brotan, los pájaros vuelven a anidar. Todo parece coordinarse con su regreso. En esa sincronía perfecta, la rana del nordeste cumple un papel esencial. Alimenta a reptiles, aves y mamíferos pequeños, reintegrándose al ciclo vital que ella misma ayuda a reactivar. La rana del nordeste encarna la sabiduría de la espera, esa estrategia ancestral que permite a la vida resistir lo imposible. En un mundo que corre, ella enseña la importancia de detenerse, de escuchar los ritmos profundos de la naturaleza. Porque en la caatinga, donde la paciencia es la forma más pura de valentía, esta pequeña anfibia recuerda que la supervivencia es, ante todo, un arte de sincronía con el mundo. 13. Gato mourisco, Herpailurus jaguarundi. En los días luminosos de la caatinga, cuando el sol parece espantar a casi toda forma de vida, un cazador silencioso recorre los matorrales. Su figura es delgada, su movimiento fluido,
casi serpenteante. A primera vista podría confundirse con una comadreja, pero su mirada delata otra naturaleza. Es el gato mourisco, también conocido como Herpailurus jaguaroundi, uno de los felinos más enigmáticos y menos conocidos de Sudamérica. A diferencia de la mayoría de los gatos salvajes, el mourisco prefiere la luz del día. Mientras otros cazadores descansan bajo la sombra, él patrulla los claros del bioma con paso ágil y calculado. Este hábito diurno le da una ventaja única: menos competencia y más oportunidades de encontrar presas distraídas por el calor. Su cuerpo, largo y flexible, está diseñado para deslizarse entre la vegetación baja y perseguir con precisión quirúrgica a sus víctimas: pequeñas aves, roedores y lagartijas. Su pelaje es de un tono uniforme, que varía entre el gris oscuro, el marrón y el rojizo, según la región. Sin manchas ni rayas, se mimetiza perfectamente con el suelo árido y los troncos resecos del paisaje. Su rostro, de hocico alargado y orejas pequeñas, le da un aire casi primitivo. Hay algo en su expresión que combina curiosidad, calma y peligro, como si el felino fuera una sombra que piensa antes de moverse. El gato mourisco es también un maestro del sigilo acústico. Emite sonidos tan suaves que apenas son perceptibles, pero cuando se comunica, su repertorio sorprende. Maulla, silba, ronronea e incluso lanza chillidos que se asemejan al canto de ciertas aves. Este talento vocal lo ayuda a confundirse con su entorno o a comunicarse con otros individuos a distancia. A diferencia del puma, su pariente más grande, el mourisco no depende de grandes presas ni de extensos territorios. Su dieta flexible le permite adaptarse a las condiciones más duras del bioma. Si el alimento escasea, se contenta con insectos o reptiles pequeños. Si la caza abunda, puede alimentarse de conejos silvestres o iguanas. Esa versatilidad alimenticia es la clave de su éxito en un ambiente tan impredecible como la Caatinga. No es raro verlo desplazarse cerca de ríos temporales o zonas rocosas, donde encuentra tanto presas como refugio. Aunque es un animal solitario, tolera la presencia de otros felinos en su territorio, siempre que haya suficiente espacio y comida. Se mueve con discreción, sin conflictos, cumpliendo un papel ecológico vital: controlar poblaciones de roedores y aves pequeñas, equilibrando así las dinámicas del ecosistema. Pese a su discreción, el gato mourisco ha sido víctima de la incomprensión humana. Durante mucho tiempo fue perseguido por superstición, al ser confundido con depredadores de corral o animales malignos. Sin embargo, hoy se le reconoce como una pieza esencial del equilibrio natural. Su desaparición provocaría un aumento de plagas y alteraría la cadena trófica del bioma. Más allá de su papel ecológico, este felino encarna una belleza sobria, sin extravagancia. No tiene las manchas del ocelote ni el porte majestuoso del puma, pero su elegancia radica en la simplicidad. Es un animal que no necesita llamar la atención para dominar su entorno. Cada movimiento suyo está medido, cada pausa tiene propósito. Cuando la tarde comienza a caer, el gato mourisco se detiene, observa el horizonte y se pierde entre los arbustos con la misma discreción con la que apareció. Su presencia deja una sensación de misterio, como si fuera una sombra que el desierto engendra y reclama cada día. En la Caatinga, donde la vida se expresa en extremos, el mourisco representa la inteligencia silenciosa, la astucia sin arrogancia, la adaptación sin ruido. Un felino que caza cuando nadie más lo hace, y que demuestra, una vez más, que la supervivencia pertenece a quienes saben leer los ritmos ocultos de la naturaleza. 14. Cascabel del nordeste, Crotalus durisus cascabella. En el corazón reseco de la Caatinga, donde el viento mueve el polvo y el silencio domina el paisaje, un sonido inconfundible rompe la calma. Un tintineo seco, metálico, insistente. Es la voz de advertencia de la cascabel del nordeste, Crotalus durisus cascabella, una de las criaturas más temidas y también más fascinantes del bioma. Su cascabel no anuncia el ataque, sino la prudencia. Un recordatorio de que el respeto es la mejor forma de convivencia entre especies.
Esta serpiente, de cuerpo robusto y piel moteada en tonos arenosos y marrones, se confunde con el suelo. Su camuflaje es tan perfecto que puede pasar inadvertida incluso a pocos pasos de distancia. Prefiere los terrenos secos y pedregosos, donde se desliza con elegancia y precisión, cazando pequeños roedores, aves y lagartos. Pero, a diferencia de la fama que arrastra, la cascabel no busca conflicto. Su instinto no es atacar, sino advertir. Solo cuando se siente amenazada, activa su famoso instrumento sonoro, el cascabel formado por anillos de queratina en la punta de su cola, que vibra con un ritmo tan rápido que parece un trueno en miniatura. Su veneno, sin embargo, es tan potente como complejo. Contiene una mezcla de toxinas que afectan el sistema nervioso y muscular de sus presas, provocando una muerte rápida y eficiente. Pero lo más sorprendente es que ese mismo veneno ha despertado el interés de la ciencia moderna. Investigadores brasileños han descubierto en sus componentes moléculas con potencial medicinal, útiles para el desarrollo de analgésicos, tratamientos neurológicos e incluso terapias contra el cáncer. La serpiente que durante años fue símbolo de miedo podría, en el futuro, convertirse en fuente de cura. Cuando no está cazando, la cascabel busca refugio bajo rocas, troncos caídos o madrigueras abandonadas, a menudo las del armadillo peva. Allí pasa las horas más calurosas del día, saliendo solo al caer la tarde o durante la noche, cuando el aire se vuelve respirable. Su desplazamiento es hipnótico, una ondulación suave y silenciosa que parece dividir el polvo. Cada movimiento suyo parece medido, como si bailara con el paisaje. A pesar de su reputación temible, la cascabel cumple un papel ecológico fundamental. Al controlar las poblaciones de roedores, evita la propagación de enfermedades y protege los cultivos. Sin ella, el equilibrio del bioma se rompería. Sin embargo, la ignorancia y el miedo han provocado su persecución constante. En muchas regiones, sigue siendo cazada apenas se la ve, sin entender que su desaparición dejaría un vacío peligroso en el ecosistema. Cuando la noche cubre la caatinga y las estrellas reflejan el brillo de sus escamas, la cascabel se mueve entre las sombras, cazando sin ruido, respirando al compás del viento. Es un símbolo de poder y equilibrio, una figura que encarna la frontera entre el miedo y la admiración. En su veneno hay ciencia. En su sonido, sabiduría. La cascabel del Nordeste representa la dualidad esencial de la naturaleza. Peligrosa, sí, pero necesaria. Y mientras su cascabel siga vibrando entre los matorrales, la caatinga recordará que incluso los seres más temidos pueden ser guardianes silenciosos de la vida. 15. Carcará, Caracara plancus. En los cielos ardientes de la caatinga, una silueta oscura se recorta contra el sol. No vuela con la elegancia del halcón, ni con la solemnidad del cóndor. Su vuelo es firme, calculado, casi desafiante. Es el carcará, Caracara plancus, un ave rapaz de mirada astuta y espíritu indomable, símbolo vivo de la resistencia del nordeste brasileño. El carcará no teme al vacío ni al fuego del mediodía. Mientras otras aves buscan sombra, él patrulla los cielos abiertos en busca de oportunidades. Porque si algo define a esta criatura, es su inteligencia oportunista. No es un cazador puro, ni un simple carroñero, es ambos a la vez, y esa dualidad lo convierte en uno de los animales más adaptables de la caatinga. Su dieta abarca todo lo que el entorno le ofrezca: pequeños reptiles, insectos, roedores, huevos, frutos e incluso restos de animales muertos. Donde otros no sobreviven, el carcará prospera. Su aspecto impone respeto. Con su plumaje oscuro, pecho claro y cabeza coronada por un pico poderoso, recuerda a un soldado antiguo vigilando el horizonte. Cuando camina por el suelo, porque sí, también camina, lo hace con una seguridad casi teatral, observando cada rincón con la precisión de un estratega. Sus patas fuertes le permiten recorrer largas distancias entre matorrales, buscando cualquier oportunidad alimenticia. Esa mezcla de vuelo y paso firme lo convierte en un explorador completo del bioma, dominando tanto el aire como la tierra. Pero más allá de su habilidad para sobrevivir,
El carcará es un símbolo cultural profundamente arraigado en el imaginario del Nordeste. Su nombre resuena en canciones, leyendas y dichos populares. Representa el coraje del pueblo que habita esas tierras secas, la capacidad de resistir con ingenio, de avanzar pese a la escasez. Los campesinos lo observan como un espíritu libre, un emblema de dignidad y astucia, en un mundo donde la naturaleza pone a prueba cada aliento. Entre las curiosidades que más fascinan a los ornitólogos está su comportamiento social. A diferencia de muchas rapaces solitarias, el carcará puede formar parejas estables o pequeños grupos familiares que cooperan en la búsqueda de alimento. También muestra una sorprendente capacidad de aprendizaje. Se le ha visto usar su pico y sus garras con precisión para abrir cáscaras duras o para manipular presas escondidas bajo piedras. Algunos individuos incluso siguen a los incendios naturales o provocados, esperando que las llamas revelen insectos y pequeños animales que huyen del fuego. En otras palabras, el carcará entiende el paisaje y lo aprovecha con una inteligencia práctica. Su canto es otro de sus rasgos distintivos. Un sonido ronco, áspero, casi burlón, que parece anunciar su presencia antes de que aparezca en el cielo. En la inmensidad seca de la Caatinga, ese grito se convierte en un eco de poder y persistencia. Cada vez que su voz resuena, parece recordar que la vida, por dura que sea, siempre encuentra una forma de continuar. El carcará es, en esencia, la encarnación del espíritu de la Caatinga. No el más fuerte, ni el más veloz, pero sí el más astuto. Un superviviente que ha hecho de la adversidad su aliada y que demuestra que la inteligencia, más que la fuerza, es la herramienta más poderosa de la naturaleza. Mientras sus alas sigan cortando el aire abrasador del Nordeste, la Caatinga seguirá teniendo un guardián en los cielos, uno que observa, espera y actúa con la sabiduría que solo da el desierto.